5 makanan dan minuman yang harus dihindari saat batuk. Ketika batuk, Anda mungkin dianjurkan untuk tidak sering keluar malam, pakai jaket, hingga hindari stres. Tujuannya tentu untuk mempercepat proses penyembuhannya. Di samping itu, pastikan juga Anda menghindari beberapa pantangan makanan dan minuman yang ternyata bisa semakin memperparah penyakit batuk. Sebaiknya jangan sepelekan penyembuh batuk Anda. Selain membuat tubuh tidak nyaman, batuk yang berkepanjangan dan tidak kunjung sembuh bisa menimbulkan berbagai efek samping yang berbahaya. Mulai sekarang coba hindari berbagai pantangan makanan dan minuman guna meredakan gejala sekaligus mempercepat penyembuhannya. Berikut adalah 5 makanan dan minuman yang harus dihindari saat batuk. Yang pertama, makanan yang digoreng. Mungkin Anda seringkali mendengar anjuran untuk menghindari makanan yang digoreng saat sedang batuk. Ternyata hal ini memang benar adanya. Sebenarnya bukan makanan yang memperparah batuk, melainkan minyak yang digunakan untuk menggoreng. Minyak, terutama minyak jelantah yang telah dipakai berulang kali, menghasilkan senyawa akrolein yang akan memicu rasa gatal menyiksa di tenggorokan. Semakin sering dan banyak jumlah minyak yang digunakan, maka akan semakin buruk kualitas minyak yang berbahaya untuk kesehatan. 2. Minuman yang mengandung kafein. Kafein seperti kopi, teh, dan soda adalah salah satu penyebab batuk yang harus dihindari bila Anda ingin cepat sembuh. Pasalnya, kafein akan memicu gas asam dari lambung naik kembali ke tenggorokan. Kondisi ini yang kemudian mengakibatkan tenggorokan gatal akibat batuk Anda semakin memburuk dan tidak kunjung sembuh. 3. Susu. Singkirkan susu untuk sementara waktu selama batuk Anda belum mereda. Hal ini dibuktikan oleh hasil dari penelitian yang dimuat dalam Medical Hypothesis Journal bahwa sebagian besar orang yang mengalami batuk cenderung lebih sulit sembuh bila mereka rutin minum susu. Alasannya karena protein dari susu bisa merangsang produksi lendir berlebih di usus dan saluran pernapasan, termasuk pada paru-paru dan tenggorokan. 4. Makanan olahan. Anda bisa membantu proses penyembuhan batuk dengan menjauhi makanan olahan, meliputi makanan kemasan, fast food, keripik, dan lain sebagainya. Bukan tanpa alasan, sebuah studi yang diterbitkan oleh British Journal of Nutrition menyatakan bahwa nutrisi punya peran penting untuk mendukung kerja sistem kekebalan tubuh yang akan melawan infeksi. Dengan kata lain, asupan nutrisi yang optimal dalam tubuh akan membantu meredam batuk dengan cara memperkuat sistem kekebalan dan mendukung berbagai fungsi tubuh lainnya. Yang terakhir, makanan pemicu alergi. Faktanya ada beberapa makanan penyebab alergi sehingga memperburuk kondisi batuk Anda. Entah itu makanan laut, telur, kacang, dan lainnya. Mengenali makanan yang bisa memicu alergi dalam tubuh sekaligus menghindarinya adalah salah satu cara tepat untuk meredakan batuk yang mengganggu. Itulah 5 makanan dan minuman yang harus dihindari saat batuk. Terima kasih telah menyaksikan video ini. Jangan lupa klik like jika menyukai video ini dan klik subscribe atau langganan jika ingin mendapatkan video terupdate. Anda pun bebas berkomentar di video ini dan sampai jumpa di video selanjutnya.